Sebelum Sayyidina Ali sampai kepada Rasulullah untuk meminang Sayyidah Fatimah, adalah wahyu Allah sudah mendahului kepada beliau dengan keberkatan ini pinangan yang diberi taufik, maka mencapai Sayyidina Ali akan paling besar cita-citanya ketika berkata kepadanya oleh Rasulullah dengan ucapan marhaban wa ahlan. Nah, jadi maka dikawinkanlah Sayyidah Fatimah dengan Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Manakala telah tetap sepasang suami istri pada rumah keduanya yang baru atas berdekatan dengan ayahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi berdekatan rumah dengan Nabi, telah berlalu dengan keduanya hari-hari yang penuh ketenangan dan kedamaian, sekalipun tiada ada dalam kelapangan. Artinya sekalipun kehidupan Sidin dalam keadaan susah, nah tetapi di dalam ketenangan dan kebahagiaan dan kehidupan yang menyenangkan. Melainkan bahwasanya adalah Sayyidah Fatimah selalu menghadapi dengan kesenangan dan keberuntungan. Pada tahun yang ketiga daripada hijrah Nabi, jadi Nabi hijrah ke Madinah 3 tahun, menghadapi keduanya pada kelapangan yang nampak akan anak keduanya, yaitu Sayyidina Hasan dan Sayyidina Ali. Nah, jadi Sayyidina Hasan bin Sayyidina Ali, dan dianjurkan akan kegembiraan dengan khabar yang menyukai kepada Rasulullah. Maka datanglah Rasulullah dengan segera kepadanya dan mengambil ia akan dia di hadapannya, dan Nabi melihati walhal hati Rasulullah penuh dengan kegembiraan. Maka ternyata Sayyidina Hasan mirip dengan Rasulullah, nah bukan mirip dengan Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Jadi wajah Sayyidina Hasan ini mirip dengan Nabi, karena ini cucu Nabi Sayyidina Hasan, dan adalah awal-awal pertama barang yang sampai ke telinga Sayyidina Hasan ketika lahirnya adalah suara kainya sekira-kira bertartil di telinga azan. Jadi Rasulullah mengazankan, dan sebelum sempurna 2 tahun, belum 2 tahun melahirkan Sayyidah Fatimah Az-Zahra akan saudaranya Sayyidina Husain. Maka gembira Rasulullah dengan 2 ini cucu yang mubarak, dan senang hati Rasulullah dengan keduanya. Dan sungguh Allah yang Maha Pemurah menghendaki bahwa adalah zuriat Nabi Mustafa dari Sayyidah Fatimah dan Sayyidina Ali, dari anak keduanya Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain, buah hati Rasulullah. Senantiasa Rasulullah menziarahi keduanya setiap waktu. Jadi Rasulullah senantiasa mengelangi kedua cucu Sidin tadi setiap waktu, dan meliputi mereka dengan Rasulullah hal keadaan mereka senang dan gembira. Maka alangkah bahagianya daripada majlis yang besar yang mulia, majlis yang berada di tengah-tengahnya Rasulullah dan Sayyidina Ali di kanannya, dan Sayyidah Fatimah di sebelah kirinya, dan Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain dalam asuhan Rasulullah. Masya Allah, la quwata illa billah. Maka atas mereka seluruhnya sesudah Nabi kita yang mulia sepaling afdal salawat dan sepaling sempurna salam. Setengah keistimewaan Sayyidah Fatimah adalah dinampakkan kelebihannya bagi ahli mauqif secara umum ketika menyeru oleh tukang seru, wahai manusia, pajamkan olehmu akan mata kamu, supaya lalu Sayyidah Fatimah.
Jadi di antara keistimewaan sidin, apabila sidin lewat, jadi ada nang bersuara, nang bakuciak lah, ayo kita pajamkan mata kita supaya ini tanda memuliakan kepada Sayyidah Fatimah. Artinya memuliakan dengan Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Walhasil bahwa keutamaan Sayyidah Fatimah Az-Zahra sangat banyak, perilaku utamanya sangat nampak. Beliau wafat pada malam Selasa 3 Ramadan pada tahun 11 dari hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jumlah umur beliau 30 tahun dan dimakamkan di Baqail Gharqad. Semoga Allah mencurahkan keridhaannya kepada beliau dan kepada kita atas berkah keridhaannya, dan Allah menolong kita atas pertolongan yang sangat luas. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim. Adada kulli harfin qatabu yaqtabu abadal abidin wa dahr radhiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin qala radhiyallahu an. Wa qala Syekh Muhammad Arsad bin Abdullah Al-Banjari. Dan demikian lagi tiada sah ijtihad pada hayawan yang disembelih yang serupa dengan bangkai. Jelas halaman 23 di bawah 6 baris, dimulai di bawah. Ini Datuk Kelampayan menyebutkan tentang ijtihad. Arti ijtihad itu kemarin yaitu kita berusaha dahulu untuk mencari nang bujur. Misalnya ada 2 buah banyu, nang mana nang najis, nang mana nang kada. Karena dari 2 buah air tadi ada sebuah nang tabuat najis, cuman sudah kada tahu lagi nang mananya. Nah maka kita kada boleh langsung memakai, tapi kita berijtihad. Arti ijtihad itu kita mencari dahulu, kita ciumkah banyunya, kita takunakankah lawan nang tahu. Nah sudah, ini pilihan kita. Nah itu ngarannya ijtihad. Di sini disebutkan kada sah ijtihad pada binatang hayawan yang disembelih yang serupa dengan bangkai. Ini kalau binatang kayak ayam, kalah kambing itu sah dimakan apabila disembelih dengan bujur. Nah disembelih bila nyenang mati kada disembelih itu sudah jelas haram, bangkai ngarannya lah. Lalu di sini binatang tadi disembelih tapi serupa mirip dengan bangkai aja lah. Misalnya ayam nih anu sembelih, sekalinya ini ayam ini mati kah sudah kah? Belum mati kah aku sembelih tadi aja lah. Waktu aku menyembelih tadi mati kah kada kah ayam ini? Nah ini kada sah jadi berijtihad. Bilanya disembelih mati sudah ayamnya, itu najis. Hanya ketahuan aja bang lah, ketahuan aja ayam itu hidup masih disembelih, nya masih bergerak lagi. Amun nang ayamnya mati, nah itu supaya sah aja disembelih aja lah.
Nah kada pintar juga. Ulun bisa melihat orang memutiki ayam pian di Banjar bang, kada di sini pun di Banjar. Jadi datang mobil membawa ayam lah, sekalinya diputiki sini nang mati-matinya dibariakannya oleh ampun bawa tadi bawa puluh hikong banyak punya dibawa mulai nang Martapura bawa ke Banjar, jadi jalan matinya ada diputiki sidin banyak bisa sampai nang 10 bisa lebih dibariakan aja tuh oleh orang tadi, sekalinya di bawa sidin ke pinggir tetak sidin gulunya tetak sidin gulunya buat sidin di karong kan datang pulang bakal sekarongan pin ada 2-3 karong, jadi cuman ditetak sidin gulunya anda bersambelnya padahal mati dah. Jadi nah kayak itu, jadi ulen takune apa pian jeung kita ini jadi supaya ini pian apa ini jualannya ayamnya diapai aku jual aja sedin aku jual aja sedin kemana pun menjual ke warung-warung tahu lagi sedin orang tahu lagi orang nang di warung tahu aja cuman ada jenang kada tahu juga berapa jalan pian menjual tak murah kasihnya harganya sini mendapat aja juga ada nongkara jual lah. Darian aja jadi dijual ke warung, jadi orang warung tuh ada yang tahu ada yang kada tahu enggak, nah sedang lah. Jadi misal harga ayam itu 20.000 sini 5.000 aja misalnya. Pun warung tuh karyanya jual lah murah aja lah. Nah itu jadi hati-hati juga kita makan di warung-warung lah. Kalau pindah benar tapi nggak kita kada tahu nih kada bapak aja lah. Tapi itu tetap aja bang berpengaruh aja lawan diri kita nih. Cuman kita nih makan nang haram kita kada tahu ya kada berdosa bang lah. Cuman ada juga efek samping aja nang dahulu rajin ibadah tapi rajin lagi wah ini jelah, nah itu bisa juga amun kita tahu nah itu nang haram kita kada boleh. Jadi ya menang hendak makan di warung-warung nang di kota-kota itulah cari nang aja iwak aja mun iwak ada batal lagi biar mati kada apa-apa. Namanya ayam apalagi murah benar, nasi bungkus berapa 5.000 jar orang 10.000 nya 5.000 aja, nah itu dikhawatirkan tuh lah. Hati-hati. Apa ngarannya ayam kiran kan ngarannya jelas mati kemarin ya ngarannya. Nah jadi ini kada sah ijtihad pada binatang nang disembelih yang serupa dengan bangkai ini bangkai kah kada bangkai kayu jar. Nah kayak itu ada keraguan gitu dalam hati lalu berijtihad sudah lain bangkai, nah itu kada boleh jasadin karena itu tahu aja sudah melihat aja waktu menyembelih tadi ini bergerak ada ke ayamnya. atau arak yang serupa dengan cuka. Nah ini arak tapi mirip cuka. Arak tuh yang diminum mabok lah, arak ya orang nyambat lah nang dari napa tuh banyu bumbili. Nah apa tuh ada juga nang dari lahang lah juga dilawasakan jadi arak, bisa aja karena berubah jadi cuka halal. Nah tadi lalu ini kita ragu-ragu nih arak kan aja lah, nah itu kada boleh itu ijtihad itu. Atau air susu yang dimakan yang serupa dengan air susu yang tidak dimakan, air susu binatang yang dimakan dengan air susu binatang yang kada dimakan. Misalnya ada di cangkir nih, ini banyak susu apa nih, susu sapi kah, susu singa kah? Misalnya susu singa ada boleh, susu sapi boleh kalah. Kenapa kada boleh singa? Karena singa itu kada boleh dimakan.
Jadi bilanya binatang yang boleh dimakan, boleh susunya diminum. Itulah. Itu nang binatang lah kasarnya lah. Yang tiada ini yang mirip nih lah, yang tiada dimakan ya, seperti air susu keledai. Keledai ini kada boleh dimakan. Keledai ini tak halus pada kuda, ganal pada kambing. Keledai di Arab tuh ngarannya himar, ngarannya keledai. Ada di sini keledai lah, keledai lah, himar, keledai. Itu kalau dibarisi keladi itu bacanya. Air susu keladi jar. Air susu keledai. Kedua, hendaklah. Jadi tadi ragu-ragu tadilah, lalu tadi berijtihad. Nah itu belum kada sah aja sedih. Kedua, ini semalam masalah ijtihad ada 4. Ada ijtihad. Yang pertama sudah itu yang diijtihadkan tentang halal, yang mensucikan. Yang kedua, hendaklah yang diijtihadkan itu berbilang pada hakikatnya. Nah jadi yang diijtihadkan itu jasidin berbilang 2, 3, misalnya kayak banyak itu 2 buah banyunya lah, serta kekal keadaannya terbilang hingga selesai ijtihad. Maka tiada sah ijtihad pada 2 tangan baju atau 2 pancak kain yang kena najis salah satu daripada keduanya. Ini nih kita besi baju lah, kita pakai bajunya nang cuman dari 2 buting baju nih tangan ini sebuting nang kena kami. Misalnya ini baju kita nih, baju ini 2 kali tangannya lah, karena tangan kita 2 2 nang ada nang takana kami, cuman kita kada tahu lagi nang kanan kan nang kiri kah. Sudah aja aku berijtihad nang kanan aja maulah berijtihad soalnya baju ini menyatu bersambung di awak kita. Bilanya diguntingnya lah anunya bajunya, tangannya digunting pintar benar. Nah, jadi guntingnya tangannya sebenarnya bajunya sebutin tangannya kami bang. Nah itu kada kawai itu dilepas kedua-duanya, dilepas di bajunya karena itu bersatu ngaranya. Maka tiada sah ijtihad pada 2 tangan baju, 2 tangan baju. Ini tangan baju nih, 2 tangan kalau ada salah satunya karena itu sudah dianggap keduanya karena itu berait, atau 2 pancak kain yang kena najis. 2 ujung kain misalnya ditapih nang sebelah kanan tekanan najis, sebelah kiri kada. Nah itu kada kawa itu sudah berarti tapi itu najis sudah, kecuali di kubui dulu lah nang sebelah kanan tadi lah. Jadi kada kawat itu jadi kada bisa itu berijtihad, kada bisa itu berijtihad jasidin lah. Daripada keduanya, karena ketiadaan yang kena najis salah satu, yang kena najis salah satunya kena najis. Misalnya tadi tangan baju 2, salah satu kena najis, maka itu kada kawan yang hendak berijtihad memilih salah satu karena itu bersambung. Karena ketiadaan berbilang, karena itu kada berbilang sedin, karena itu sebuting baju tangannya 2. Ya pada hakikat, melainkan jika diceraikan antara keduanya, kecuali lepas bajunya dulu digunting baju tangannya. Nah itu jadi kada dapang lah digunting baju lah, bilanya tekanan najis anuja cukup lapangannya ditapas jangan aja lah. Nah untung kita nih umat Nabi mensucikan itu dengan dipakai banyu aja. Kalau umat Nabi terdahulu kayak umat Nabi Musa, karena baju nah digunting bajunya kadada kesah hukum ditapas tuh kadada, jadi dibuangi. Nah, adalah umat Nabi Musa melakukan kesalahan, misalnya
melihat apakah langsung hukumannya mata picak. Nah, kita kada ada picak lah mata lah, bertobat ya itu. Bilanya menggawi dosa langsung balasannya. Bahkan ada kalalah inya umat Nabi Musa nya sebahagian nang kafir Mbah Nabi Musa sidin Mbah Khalwat ke gunung Turisina. Nabi Musa nih Khalwat sidin jadi disuruh Nabi Harun bin Sanak sidin menjagai menjagai umatnya. Sekalinya kada kejagaan ada nang menyembah patung, menyembah anak patung sapi disembahnya. Lalu bulik Nabi Musa. Nah, lalu disuruh bertobat, babulik menyembah Allah, babulik kayaknya pulang. Nah, tapi kada diterima taubatnya kecuali dengan dibunuh. Jadi siapa-siapa yang menyembah patung dibunuh itu hanya diterima taubat. Nah, itulah umat Nabi Musa. Kita umat Nabi bilanya melakukan kesalahan cukup minta ampun aja, menyesal, baampi, cita-cita kada lagi mau ulangi, baca istighfar, sudah diampuni Tuhan dosa walaupun sebanyak buih di laut misalnya lah, diampuni Tuhan asal minta ampun lawan Allah Ta'ala. Nah, kayak tadi baju bila nyatakan najis dasar digunting bajunya. Karena telinga lah, digunting telinganya. Jadi untung kita jadi umat Nabi. Ini adalah nikmat yang besar juga nih lah. Jadi ujar guru juga nikmat itu ada nikmat yang besar, ada nikmat yang kecil. Nikmat besar itu iman Islam, jadi umat Nabi diberi hidayah kalau beramal ibadah, ini termasuk nikmat, ini nikmat besar juga. Adapun yang sehat itu jadi dibilangkan nikmat yang kecil itu dibanding lawan nikmat yang tadi iman Islam tadi. Nah, ada kita renjaklah minta sehat. Nah, itu nikmat juga sehatnya lah. Nah, mudahan kita sehat, nah nang sakit dibada sehat. Nikmat nang besar lagi juga karena mati dalam keadaan beriman, mengatakan la ilaha illallah, nah masuk surga. Mudah-mudahan lah jadi kita nih beribadah, menuntut ilmu, mudahan nah artinya dibalas dengan husnul khatimah, mati beriman. Karena itu nang ditakutani orang-orang alim, orang-orang wali aulia. Bahkan seberatane takutan lah, kada tahu kita umur kita meninggal kita ini dalam keadaan apa, kita kada tahu. Nah, jadi kita meminta kepada Allah mudahan husnul khatimah, gus akhir umur. Jadi diantaranya amalannya husnul khatimah itu adalah yaitu kita berbaik sangka dengan Allah, berbaik sangka dengan hamba-hamba Allah, dengan makhluk Allah Ta'ala. Baik sangka aja kita, itu insya Allah diberi husnul khatimah. Dan demikian lagi jasidin, tiada sah ijtihad pada yang berbilang, nah, yang tiada kekal. Jadi nang berbilang nang tiada kekal, iya hingga selesai ijtihad seperti bahwa nah tertumpah, itu dua buting tarnya lah, sebuting aja, bahwa tertumpah salah suatu daripada dua air yang serupa itu. Ini misalnya seperti tertumpah salah satu daripada dua air yang serupa itu, atau dihilangkannya akan dia dahulu daripada selesai ijtihad,
maka tertegalah ijtihad pada yang demikian itu, hanya hendaklah ia tayamum. Nah ini misalnya dua buah ember lah, dua buah ember, sebuah ada nang najis, sebuah kada, lalu tertumpah sebuah, tertinjak kan kira-kira lah, kalau sengaja terbaliklah ada sebuah aja lagi. Nah itu kada boleh berijtihad, sudah jar ini nang suci jar, kada boleh. Karena jangan-jangan ini tadi jangan tertumpah dulu, ada dua buah ember, sebuah nang kana kami, sebuah kada. Jadi kita ini hendak memakai berwudu nang mana. Nah lalu kita berijtihad, periksa, oh ini kita sudah boleh pakai. Tapi ini belum lagi kita berijtihad terbalik sebuah, tertinjak misalnya lah, maka sebuah aja lagi. Nah maka itu kada boleh kita berijtihad. Kayak apa caranya? Balik ya, sebuahnya bilang dibalik aja, keduanya dan dah. Jadi kada lagi banyak. Jadi amun kita terus terbalik sebuah lagi lah. Nah itu kada boleh kita langsung memakai, kalau pindah nang ini nang najis. Nah jadi caranya sedin balik aja pulang sebuahnya. Jadi kayak apa bodoh batayamum kada usah kita bodoh pakai banyak. Jadi sedin seperti bahwa tertumpah salah satu daripada dua air yang serupa itu, atau dihilangkannya akan dia, atau dibalik aja dahulu daripada selesai ijtihad, atau dihilangkan diambil sebuah, maka tertegalah ijtihad pada yang demikian itu, hanya hendaklah ia tayamum. Jadi tadi masalahnya tadi ada dua buah, sebuah nang terbuat najis, maka ada tahu lagi kita sekalinya diambil anak sebuahnya, tinggal sebuah lagi. Nah ini jadi kada boleh kita berijtihad. Artinya sudah aku pakai aja nih bodoh, kada boleh. Jadi jangan dipakai aja sedin, kalau ini nang kami terbuat kami. Nah jadi caranya hendak dibuang amun supaya batayamum buang aja dah. Dan misalnya kada dibuang, berarti ini dianggap najis banyu tadi, lalu kita batayamum pakai tanah aja. Dan sembahyang ia dengan tayamum itu dan tiada qada atasnya, jadi kada perlu diulangi sembahyangnya. Dan jika tiada ditumpahkan, dan jika tiada tumpahkan air yang kedua sekalipun jika kada ditumpahkan. Tadi ada sebuahannya lagi, cuman kita kada yakin ini banyu suci, jadi kita batayamum aja. Nah itu boleh. Jadi kada boleh berijtihad, sudah ini banyu ini suci aja kita. Nah kada boleh, karena tadi asalnya dua buah, sebuah tertumpah, maka tinggal sebuah aja lagi. Nah kita kada boleh memakai banyu itu, karena walaupun kita berijtihad ini aja kita suci. Nah itu kada boleh, kita batayamum aja. Misalnya kada ada lagi banyu, ada lagi banyu yang lain. Nah ini misalnya kada ada lagi banyu jelah. Ketika hendaklah ada kita ini banyak aja bang banyu lah ini, cuman kita ini bagus aja tahu juga kalau pina sewaktu-waktu. Nah dan ini juga adalah ilmu, jadi kita baca, kita pelajari, kita tuntut. Ketika hendak ketiga jasadinlah, hendaklah ada pada yang diijtihadkan itu tempat bagi alamat, ada alamatnya, ada tandanya. Nah jadi yang diijtihadkan itu adalah ada bendanya, ada alamatnya nih, seperti air, nah kayak banyu dua buah. Nah ini ada alamatnya tadi misalnya ada terbuat najis sebuah, dan benda yang cair dan bejana, misalnya wadah ini jadi jilat anjing kah kadakah jelah. Nah lalu kita berijtihad mencari, dan kain dan barang sebagainya, maka tiada sah ijtihad pada yang tiada padanya tempat. Amun nang kada bertempat kada sah jasidinlah bagi alamat, seperti bercampur perempuan mahram dengan beberapa perempuan yang halat. Nah misalnya di ada babinian misalnya bersepuluh,
Nah bahasa puluh ada bebinian. Di situ ada misalnya ding sanak kita, saudara kita dari yang 10 tadi, saikung ada di sana kita, cuma kita kada tahu namana. Nah kada mungkin kada tahu lah, pasti aja batakon mana anu jar si anu mana aja ulun jar. Ini kesanya kada tahu, anak kada mungkin. Maka tiada sah ijtihad, karena tiada pada yang demikian itu tempat itu kada dengan tempat itu, karena itu jenisnya lain lagi. Maka alamat bagi alamat. Dan jikalau bercampur istri bang, nah misalnya ada orang berlima, di situ ada bini kita misalnya, bercampur istri seorang atau anu gandiknya, gundiknya, gundik itu anu budak jariahnya. Zaman bahar itu ada budak tuh kawajua diulah bini juga. Dengan segala perempuan yang halat, misal tadi ada bini kita di situ, ada juga bebinian yang lain juga, dan serupalah atasnya anu tercampur mirip, pada tahu lagi namanya. Sekalian mereka itu abang ini bercadar, jadi kada tahu lagi namanya. Tiadalah sah ijtihad pada yang demikian itu. Jadi kan baris dia berlima baik ijtihad nang ini jadi bineko. Nah ada baik ijtihad langsung memilih gitu, kenapa dia milih? Soalnya aku tahu aja anunya, tahu kasanya dah itu aja. Nah kada boleh itu langsung menunjuk aja ini jarangnya, kada boleh. Paling ditakone siapa nang bineko, angkat tangan. Ini angkat tangannya amun langsung ditunjuk aja kada boleh, kalau tertunjuk orang. Nah itulah langsung bertunjuk aja ikam jar. Nah jangan itu kawa jadi ditakuni, kadang langsung dipilih lah, ada lah. Itu biasanya kada sah ijtihad itu. Nah, sampai ke sini Sidin menjelaskan lah. Tiadalah sah ijtihad pada yang demikian itu. Dan itu di mana bacanya? Dan serupalah atasnya sekalian mereka itu, tiadalah sah ijtihad pada yang demikian itu, dan wajib atasnya menjauhi sekalian mereka. Jadi dijauhi ya, jangan langsung dipilih. Misalnya serupa nih, mirip. Dan janganlah diwatainya, janganlah dijimaknya akan seorang jua pun daripada mereka itu. Jangan langsung bawanya buli ke rumah, jangan. Nah karena dulu bukan ke dulu pilih anu bersuruh inya bepadah namana siapa nengaran bininya. Nah kada ada Jepang itulah kalau terjadi kayak itu misalnya. Keempat, hendaklah ada zahir alamat yang menunjukkan atas yang kada najis. Nah seperti tanggal tutup bejana. Jadi misalnya hendak memilih banyu nang mana nang najis nang mana nang kada, maka dicariilah jasidin. Seperti misalnya oh ini aja tutupnya hilang, berarti ini nang najis, ini nang batutup, nah ini nang kada. Nah itu ada tanda nang zahir jasidin lah. Nah keempat mungkin sirinya kalau dulu lah, dan ada barokah manfaatnya karena kita sambung lagi akan datang. Mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa kesalahan kita, dosa kedua orang tua kita. Mudah-mudahan apa yang kita niatkan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bisirina li wa ali nabi al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ashabi ajmain. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum ya karim. Ya Allah.